Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sining tomatoa malebbikkeng, siaji selleng malebbikkeng engkae hadir. Alhamdulillah, nasaba pammase marajana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nassabari natopada engka sippulung maddeppungeng ri lalenna onrong mabbarakkae. De lainna pada yakkattai, sangadinna pada maeloki mattamba barakka, manginri pammase anrengnge topa maddarari ininnawa. Rigo engkana sitinaja engka laloki palempuri nia'e ri lalenna atitta. Ri tungke-tungke deceng anrengnge topa pakkasiwiang pada iya engkae ripapole, manniyaki makkeda, "Ilahi anta maksudi," e Puang, idi'mi kuakkattai. "Wa ridhaka matlubi," anrengnge riota tomi kupurennu. Salawat anrengnge topa pappassalama lempu ripatarakka lao ri sese alebbirenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi iya engkae ripancaji akkacoereng lempu ri seseta. Rigo engkana pada engkaki mamminasaiwi duae laleng asalamakeng, iyanaritu asalamakengnge ri lino makkutopa asalamakengnge ri ahera, insya Allah. Sining tomatoa malebbikkeng, siaji selleng malebbikkeng engkae hadir. Ri lalenna akorang malebbi'e narampe Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Jaji ero Puang Allah Ta'ala napasippulungngi malaika'na. Nainappa napauwangngi siddi akkatta. Aga naseng Puang Allah Ta'ala napodangngi malaika'na, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Meloka pancaji ri lebo'na lino khalifah. Jadi, de nakkeda Puang Allah Ta'ala meloka pancaji rupa tau. Tetapi Allah langsung mengatakan, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Meloka pancaji ri lebo'na lino khalifah. Nekia kenyataanna, masselleng malebbikku engkae hadir, iyaro nabinru'e Puang Allah Ta'ala rupa tau mula napancajie iyanaritu pangulutta Nabi Adam, kan rupa tau. Idi kan rupa tau manekki. Lantas apa makna kata-kata khalifah itu? Ternyata, masselleng malebbikku engkae hadir, iyaro khalifatullahi fil ard, khalifana Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iye linoe, khalifah itu adalah merupakan derajat kualitas kemanusiaan kita. Sehingga de'na tu sininna idi rupa tauwe napancajiki Puang Allah Ta'ala, engkaki mulle dapi iyaro tella derajat khalifah. Nakarena iyaro tellae derajat khalifah tania simata-mata nakarena pammase, nekia umasselleng malebbikku engkae hadir, okko meloki dapi iyaro denre derajat khalifah, maka engkaki sitinaja yakkuragaipa alewe. Jadi yakkuragai iyaro, penre'i posisitta dari derajat hanya sekedar manusia. Pole okko darajatna sekadar rupa tau, menreki mancaji khalifah, umma selleng malebbiku engkae hadir. Maka anre gurutta Quraish Shihab, kalau kita pernah membaca tafsir Al-Misbah, anre gurutta menerangkan seperti ini. Makkeda gurutta, iyatu khalifah engka dua maknana. Makna pertama, umma selleng malebbiku engkae hadir, khalifah itu artinya adalah wakil. Jaji ko makkedaki khalifatullah, berarti wakkili'na Puang Allah Ta'ala. Jadi iyatu idi rupa tauwe ko napancaji Puang Allah Ta'ala, salah siddi yang menjadi tujuanna melo Puang Allah Ta'ala pancajiki khalifana. Artinna meloi Puang Allah Ta'ala pancajiki wakkili'na ri lebo'na iye linoe. Kira-kira ko pabbicara Ogi ero ko to makkeda wakkili'na, pada kapa ko to makkeda sullewatanna. Umma selleng malebbiku engkae hadir, makanya nakarena Allah menghendaki kita menjadi khalifah, maka Allah memberikan modal kepada kita. Engka modal natarokki Puang Allah Ta'ala tu ri seseta idi rupa tauwe. Apa modal pertama? Karena seorang wakil itu adalah merupakan representasi dari yang diwakili. Yang kedua, seorang wakil akan memiliki hubungan dekat dengan yang diwakili. Jaji ko makkeda itu tauwe wakkili bupati, berarti Pak Bupati itu ponggawana. Ciddi mani ase'na Pak Bupati mani. Maka posisi antara wakil bupati dengan bupati ini dekat. Makkutoro idi umma selleng malebbiku engkae hadir. Narekko makkedai Puang Allah Ta'ala melo pancajiki khalifana, khalifatullah, berarti iyaro idi onrota sibawa Puang Allah Ta'ala onroang mareppe. Makanya nalekki Puang Allah Ta'ala modala supaya weddingngi iyaro aleta ipancaji khalifah ri lebo'na iye linoe. Aga modal pertama nawarekki Puang Allah Ta'ala, umma selleng malebbiku engkae hadir? Modal pertama nawarekki Puang Allah Ta'ala iyanaritu engkitu Puang Allah Ta'ala nabinrusengngi ri seseta satu eksistensi yang disebut dengan ar-ruh. Kan iyaro idi ancajingetta duang rupa, tubutta pole ko ri tanae. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Namajeppu ipancajiwi rupa tauwe pole ri alusu'na tanae. Nakarena iyaro watakkaleta iye tubuttae pole ko tanae, makanya tu umma selleng malebbikku engkae hadir, iyaro tanae pole ko lino, makanya iye tu idi rupa tauwe tette itu ri engka kecenderungan mappoji lao ri lino. Nasaba magi engka metto ansala ancajingetta pole ko ri lino. Yang kedua, umma selleng malebbikku engkae hadir, makkedasi Puang Allah Ta'ala, "Wa nafakha fihi min ruhi." Majeppu werrungekko tu mennang lao ri sesemu ruhku. Pemabbicara Ogi makkeda nyawaku. Jaji iyaro nyawae polekko Puang Allah Ta'ala naputtama makkinang onro ri lalenna tubue. Nakarena polekkoi Puang Allah Ta'ala, maka okkoro sesena nyawae engka tu sipa-sipa'na Puang Allah Ta'ala nataroakki, umma selleng malebbikku engkae hadir. Jaji iyanaro modala pertamata. Maka ternyata Allah menghendaki kita menjadi khalifahnya. Meloi Puang Allah Ta'ala pancajiki sullewatanna. Aga nalekki modala? Nalekki modala engka nataro ko ri lalenna aleta itella quwwatun ilahiyah. Kenro monro ero? Okko lalenna nyawata, umma selleng malebbikku engkae hadir. Jadi 99 sipa'na Puang Allah Ta'ala ko Asmaul Husna, napaddeppungeng Puang Allah Ta'ala taccedde-taccedde iyaro agagae, nainappa napassidde ko ri sesena nyawae, nainappa nataroakki ri lalenna tubutta, umma selleng malebbikku engkae hadir. Jaji, engka tu ko aleta sipa-sipa'na Puang Allah Ta'ala. Naikia iyapa nawedding yajeppui iyaro sipa-sipae, narekko engkaki sitinaja makkuragai aleta leppe pole ko pengarunna tubue. Aga pengarunna tubue? Pengarunna lino. Nasaba tubutta pole ko tanae, tanae pole ko ri lino. Makanya di dalam diri manusia itu selalu ada dua pertarungan. Pertarungan kekuatan yang menarik dia ke bawah dan pertarungan kekuatan yang menarik dia ke atas. Nasaba engka memetto dua gaga ko aleta bertentangan. Alusu'na lino sibawa alusu'na langi kaminang matanre, alusu'na Puang Allah Ta'ala. Itulah yang membuat manusia menjadi unik. De napada malaika'e, maka de siddimi hakikinna. Decengmi bawang. Iya di rupa tauwe engka ja, engka deceng. Setangnge jami bawang, masselleng malebbiku engka hadir. Makanya manusia dalam kehidupannya penuh perjuangan. Yalengngi cinna ina pessu, yalettui nyawa. Umasselleng malebbiku engka hadir. Makanya nigi-nigi rupa tau sitinaja engkai massappa lao ri laleng alena, nabolai pappejeppu sipa-sipa'na Puang Allah Ta'ala engkai ri alena. Nainappa rego engkana napasilennereng ero sipa-sipa'na Puang Allah Ta'ala mallahireng, majeppu, inilah orang yang dinamakan sebagai manusia-manusia ilahiyah. Inilah orang yang mampu mencapai derajat khalifah, masselleng malebbiku engka hadir. Jaji, itu di kota Nawogi, masselleng malebbiku engka hadir. Biasa kitu inennu-nennu lontarae, engka tella to manurung. Yang dalam sejarahnya ero to manurungnge, dia adalah manusia yang muncul begitu saja. Mobbabbammi, de'ni risseng assalenna makkada pole kegai, de'to ni risseng makkada niga ambo'na, niga indo'na, tappa mobbabbawammi. Kenapa manusia-manusia seperti itu muncul? Karena di tengah masyarakat pada saat itu diselimuti oleh kejumudan, diselimuti oleh kezaliman. Siapa yang berbuat zalim? Orang-orang yang berkuasa pada saat itu. Jaji, mobbani to igu bawangnge, mobba toni kasi tau masyarakat yang kai pakabele-beling, nasaba magai adirenna pangissengenna. Sehingga iyaro Puang Allah Ta'ala napubbai ri sesena ro wanuae orang yang misterius. Maka itulah yang kita sebut sebagai to manurung. Nasaba magai dalam kepercayaan makkeda ero tauwe ipaturu pole ko alam matanrewe. Sehingga wettunna mubba iya rupa tauwe, masselleng malebbiku engka hadir, ternyata di tengah-tengah masyarakatnya engka itu sitinaja napatalle sipa-sipa madecengnge, sipa-sipa makessingnge ko alena. Makessing akka bicaranna, makessing nia atinna, malempu ampe kedona. Sehingga masselleng malebbiku engka hadir, agi-agi napau iya jaji. Nasaba magai? Ternyata iye tauwe to mareppe ri sesena Puangnge. Nakarena tallena sininna sipa-sipa madecengnge ri alena, sehingga orang-orang menganggap dia adalah bayang-bayang Tuhan, wakkele'na Puangnge. Sehingga kemudian orang-orang memanggilnya dengan sebutan Puang. Magi naipa Puang? Nasaba akessingenna ampe kedona, akessingenna akka bicarana, nasaba akessingenna nia-nia ri lalenna atinna. De' nengka nakkatta maja. Nakarena reppena ri Puang Allah Ta'ala, agi-agi napau, agi-agi napuelo iya jaji. Je ero nangero tau maggau bawangngero, okko siruntu'i sibawa to manurungnge degaga. Okko makkeda to manurungnge mancaji batu maneng itu lawammu, mancaji batu. Iya. Sebab magai? Kata-kata dia adalah merupakan doa. Nasaba rappisanna sibawa Puangnge, nasabari Langsung pasilennereng agi-agi napau nasaba tau mapaccing, masalah malebbiku engka hadir. Makanya tu idi pasenna tu toriolota ri lalenna lontarae makkeda tellung rupa arung. Tabe, biasa tomi ubaca. Aga nomoro siddi arung nasaba darah. Jaji, arung ambo'na, arung indo'na, arung toi ana'na. Yang kedua, arung nasaba nalete pammase arung. Tania arung tapi menikah dengan arung, maka naiklah derajatnya mancaji arung. Yang ketiga, masalah malebbiku engka hadir, arung nasaba sipa. Makkeda pasenna nenek malomo, naikia sipa e mua pompo yassalengnge, masalah malebbiku engka hadir. Jadi kehormatan kita tergantung pada sifatta. Sifat itu titik kemuliaannya adalah pekkoi bateta pasilennerengngi sifat-sifat malebbi'na Puang Allah Ta'ala yang diserap oleh ruh kita, iyana ipancaji apaccingeng ri sesena atitta, iyana ipancaji werekkada makessing ri sesena cappa lilata, anrengnge iyatona ipancaji pangkaukeng-pangkaukeng makessing ri sesena pangkaukeng-pangkaukenna watakkaleta. Insya Allah, orang-orang yang seperti ini, maka dia akan menjadi khalifah, umma selleng malebbikku engkae hadir. Mancaji khalifah ni to makkinge'e. Jaji, iyaro denre nyawae, kinroi nataro Puang Allah Ta'ala. Kan makkedai anre gurutta, tungke-tungke agaga engka maneng alusu'na. Alusu'na watakkalewe iyanaritu an-nafs, jiwa. Alusu'na jiwae, an-nafs, iyanaritu al-qalb, ati. Alusu'na atie iyanaritu ar-ruh, nyawa. Ajanna naibahas matteru alusu'na nyawae lettu nakue. Jaji, umma selleng malebbiku engkae hadir, ketika kita pahami bahwa ternyata ruh itu mancaji alusu'na atie, maka ko meloki pompoi sipa-sipa'na ruhe, sipa-sipa'na nyawae, sipa-sipa'na Puang Allah Ta'ala engka ri laleng aleta, tapakanjaki jolo atitta. Nasaba magai Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin mengatakan bahwa iyatu atie pada lolona camming. Jadi hati kita ini ibarat cermin, Bapak Ibu sekalian. Niga maccammingi ero atie, jaji akko engka tu itu cammingnge, okko makanjai cammingnge tu, okko mapaccingi, agi-agi ipangolo ko yolona, maka dia akan mampu menampakkan bayangan itu sebagaimana adanya. Tapi uppanna engka camming macarepa, naipatalle siddi agaga ri yolona, de narisseng makkeda majamuta to ero agaga ko laleng cammingnge. Makkutoni tu idi umma selleng malebbiku engkae hadir. Akko engka ati mapaccing, maka agi-agi talle ko yolona, maka dia mampu memantulkan bayangannya. Tetapi akko engka ati macarepa nasaba carepa-carepa dosa, maka hati itu akan menjadi buram, maka dia tidak akan menampilkan bayangan apa yang ada di depannya. Niga maccammingi atitta, umma selleng malebbiku engkae hadir? Iyatu maccammingi atitta iyanaritu Puang Allah Ta'ala. Jaji ko naccammingi atitta Puang Allah Ta'ala, nati mapaccingi bolae, umma selleng malebbiku engkae hadir, maka iyatu sipa-sipa'na Puang Allah Ta'ala engka talle ri lalenna atitta. Na karena tallena ri lalenna atitta, makanya tau iya engkae napatalle sipa-sipa'na Puang Allah Ta'ala ri lalenna atinna na karena apaccingenna, maka inilah orang-orang yang akan menjadi sosok-sosok manusia ilahiyah yang akan mendapat gelar khalifah ri sesena Puang Allah Ta'ala. Jadi, paccingi pa atie, nappa wedding mobba iyaro sipa-sipae pole ku ri lalenna nyawae, umma selleng malebbiku engkae hadir. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makna yang kedua dari khalifah. Makkedai gurutta, khalifah itu bisa juga berarti sebagai pengendali. Supiri, ye bara ye linoe tonang-tonangeng, ye bara oto. Majeppu niga sopiri'na otoe? Idi rupa tauwe. Akko engka sopiri mammaling-maling, tatajenni, akko engka sopiri mammaling-maling, dua nacilakai. Nacilakai lurenna, nasolangi te otona. Jaji ko idi rupa tauwe mammali-maling, tacilakaiwi semua makhluk yang ada di alam ini, yang kedua, tacilakai toi linota. Makanya, umma selleng malebbiku engka hadir, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Dhaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Talle akkasolangengnge ri sesena lebo'na tanae anrengnge topa tasi'e, nasaba pangkaukenna rupa tauwe. Magai? Nasaba iyaro rupa tauwe manceri sopiri mammaling-malingngi. De nakkada lebbong, de nakkada batu-batu, napolai maneng. Weddinni leko, de napalekoi, naggesokeng. Akhirnya apa? Masolang otona, masolang linoe. Kita rasakan. Liyuziqahum ba'dallazi amilu la'allahum. Maga nengka makkoro melo Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi pada engkaki peneddingiwi polekko ri sesena pangkauke-pangkauketta. Nasaba mancaji sopiri mammaling-malingngi, umma selleng malebbiku engka hadir. Ditani makkukke pellae. Tania apa tu? Tahun 90-an, Pak, para ilmuwan telah memberikan hasil riset. Lapisan ozon yang menyelimuti bumi, ya, engka, iye linoe engka pallinrunna, asenna ozon. Ozon inilah yang kemudian menyaring sinar matahari. Sehingga iyaro cahayana matessoe, de'na sininna pellana tama ko ri lebo'na lino. Tappantuli pe marewa. Makanya wettunna makanja lapisan ozongnge, de'na siaga pellai peneddingi. Tetapi tahun 90-an sudah dirilis temuan bahwa lapisan ozon itu sudah jebol seluas benua Australia. Iya. Makkokkoe tahun 2024 nih. Makanya, karena kerusakan lapisan ozon bumi ini yang menyebabkan sinar matahari masuk kepada bumi itu terserap sampai sekian puluh persen, umma selleng malebbiku engka hadir, mapella. Jaji mati aga terus mapella, mapella, mapella. Akhirnya apa yang terjadi? Inti bumi yang merupakan magma, besi cair panas yang panasnya ribuan derajat Celcius, ini akan mengalami pergolakan. Turi rede iro agagae, okko intinna lino taihe. Turi rede iro. Nasaba magi, tattambai pellana. Na karena tattambai pellana, sappai onroang melo massu, melo massau. Kega nanola ko melo massau, dalam dunia ini ada 3.000 lebih gunung api yang aktif. Jaji ero matu agagae, ketika panas ini semakin tidak terkendali, magma di perut bumi semakin bereaksi, maka engka matu nengka namakkasamang aja mo, seratu mo gunung berapi maddeppu lalenna sessoe, kiamat ni. Iya. Magi nengka makkoro? Aja tasalahkangngi makkeda magi nengka karena pangkauketta idi rupa tauwe, umma selleng malebbiku engka hadir. Jadi pengendali. Pekko carata wedding mancaji sapiri makanja, umma selleng malebbiku engka hadir. Sebelum kita mengendalikan alam raya ini karena kedudukan kita sebagai khalifah, maka yang harus kita kendalikan lebih dahulu adalah aleta jolo. Aleta jolo tasupiriki. Kendalikangngi jolo hawa napessue ko aleta, umma selleng malebbiku engka hadir. Nasaba pekko carata meloki kendalikangngi tauwe, pekko carata melo kendalikangngi lino, okko aleta lagi de tulle kendalikangngi. Makanya wettunna rewe'i sahaba'e polekko ri siddi ammusureng, kalau saya tidak salah Badar ka itu ataukah Hunain, mega sahaba mate. Mallaporo sahaba ko ri sesena Nabitta makkedai, surona Allah Ta'ala, engkaki rewe pole ko ri ammusureng maloppoe. Makkedai Nabitta, ai, tania ammusureng loppo itu, ammusureng biccumi. Weh, makkedai sahabae, kegena pale tella ammusureng maloppoe, surona Allah Ta'ala? Makkedai surona Allah Ta'ala, itellai ammusureng maloppo, iyanaritu ammusuremmu mewai cinna inapessummu. Iya he jolo ikendalikan ko aleta he cinna napessue. Okko yuloni patunru cinna napessue, umma selleng malebbiku engka hadir, nappai tu matu mompo kekuatanna Puang Allah Ta'ala ri aleta, ko momponi kuwatun ilahiyah ko aleta, maka pada saat itu Anda sudah menjadi pengendali. Jaji, makkokkoe meloki mappili pemimpin. Pamimpingnge supiri to tu. Tasappa-sappai. Kegae polekko ri sesena pamimpitta, mareppe okko ri sesena Puang Allah Ta'ala. Kegae polekko ri sesena pamimpitta iya engkae mampu mengendalikan diri. Ya. Nasaba pekko carata meloki nakendalikan kampotta wanuatta, narekko alena lagi de nulle kendalikangngi. Inti dari pengendalian diri adalah narekko engkai ipegau, narekko engkai ijama jama-jamatta, aga je jama-jamatta idi siddimi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Majeppu napancaji jingnge Puang Allah Ta'ala anrengnge rupa tauwe, de lainna sangadinna sarekkuammengngi pada engkai massompa lao ri aleku, naseng Puang Allah Ta'ala. Jaji, akko engka tau massala malebbiku engka hadir sininna najamai. Jaji, dena nakkada lino ahera, sininna jama-jamanna, jama-jamang ahera maneng. Amo jama-jamang lino mancaji ahera to. Nasaba magai, dia sadar bahwa dia diciptakan untuk menjadi hamba. Tugasnya hamba adalah beribadah. Makkasiwiang lao ri sesena Puang Allah Ta'ala. Maka sininna jama-jamanna mancaji pakkasiwiang maneng. Pernah ditanru tedong, puraka makkatobba, siruntu duae paggalung mabbicara ladda-ladda ku iya bolae. Iya bolana amure. Makkeda ro paggalungnge siddie, iya makkokko termakkui kadangnge ya pajaka maggalung. Makkutanai sibuana, "Magi meng pajai maggalungnge?" Nakada, "Deje gage poleang, rogimi bawang. Pupuk e cappu bawang. Tanagae makkutopa, sewai tanengnge, sewai dompengnge, duppai dena siaga." Ini kan lino. Tapi iyaro siddia massala malebbiku engka hadir, makkada namo rogi sirogi-rogina de to pajai maggalungnge. Piko tosi ko batemu perhitungkangngi. Aga naseng iyaro ciddiero makkada iyaro iya bateku perhitungkangngi silessureng makkuye. Iya tu idi paggalungnge aga je lepu assele. Gabah, cocok ni. Iyaro gabae okko purani erakkoi, nappai pabarre mancaji agai, makkeda mancaji werre'i. Iyaro werre'e, iyanaro matu lai balu, pada nalli-nalli tauwe, nallini pagawaiye, nallini Puang Iman, nallini Puang Katte, dan lain-lain sebagainya. Iyanaro matu werre'e pada inasu massella malebbiku engka hadir. Pura inasu pada lai anreni. Aga naseng ero paggalungnge, siddi mo biji werre iya engka le puassele, okko tamai ri laleng wettanna tau mateppe'e, namappegau deceng, mancaji juku ero werre'e napake mappegau deceng, maka tungke-tungke decenna kamaneng amalakku kuro. Jadi pada-pada passappa lino, tapi iyaro ciddie lino mi napancaji tumpuan, sementara yang kedua ini lino sa nasappa, tetapi engka perhitungan akhiratna maddio, massella malebbiku engka hadir. Maka inilah yang disebut dengan ata tongeng-tongeng, nasaba magi sininna jama-jamanna mancaji jama-jamang akhirai, nasaba magi perhitungannya adalah perhitungan akhirat, massella malebbiku engka hadir. Jaji telo mappagguru, okko iye mero inia-niaka sertifikasie, gajie, lino. Tetapi okko telo mappagguru, inia-niaka makkeda, "Puang, tapabbarakkai paddissengekku lao ri sesena anak gurukku." Okko mabbarakkai paddissengengnge, massella malebbiku engka hadir, matu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala itimbangi amalae. Ternyata wettunna itimbang amalae, matanai amala jata na amala decetta. Torito cukuna, Puang. Tama na kasiranaka iye. Tapi magi nengka purana itimbang, manengka amala turi luttu-luttu, tama ko amala decengnge. Itangnga-tangnga, de je nengka lo pogau iya amala e, manengka tama ko karanjana amala decekku. Puang, pole kigi ro amala e, Puang, de je nengka lo pogau e. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "He, asa wettummu tu ko lino guru?" Iya guru memang, iya to anak gurummu, nasaba purana muwarekkengi paddissengeng, namalakengi tu paddissengenna, tungke-tungke tu paddissengengnge napapole deceng, decenna iya maneng tu tama ko karanjanna amalakmu. Terbalik keadaan. Matanai amala decengnge, maringengi amala jae, tama suruga. Jadi, inilah orang yang berorientasi kepada akhirat, massella malebbiku engka hadir. Massella malebbiku engka hadir, masih ada sebenarnya dua modal, tapi karena waktu juga, jadi paling tidak ini kurangi. Nappa khalifah bang le bahas, Taladde'ni wettunna. Iya. Inilah istimewanya Al-Quran, umma selleng malebbiku engka hadir. Guru kami, alena gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad, bismillah bawang le bahas, siddi semester, siaga siddi semester, enneng uleng. Bismillah bawang, umma selleng malebbiku engka hadir. Inilah hebatnya Al-Quran. Anasa gurutta Irman, biasa ko loka massafari Ramadan, biasa ka sikalompo alena gurutta Irman, mantan kepala Kemenag. Aga naseng makkeda koni mbo e monro barakka'na paddissengengnge tella Akorang. Nasaba kan gurutta ahli tafsir. Jaji alena itu gurutta ko to siangotoang, de'gaga bicara-bicara, makkeda bicara-bicara sembarangan. Ketika kami bersama dengan beliau, beliau selalu mengeluarkan kajian-kajian Al-Quran yang membuat ilmu kami bertambah. Engka toiha batena, kada pikkui carana, na weddikki tertarik makkutana jolo, pikku museddi tangngami kuramang iya ya e. Idi nirisseng idi nasaba tadaki patafsere. Najelaskangi, oh, tama sekalangi, oh, makkui pale. Nah, iko na heba'na nasa Akorangnge, de' naparellu makkeda mega ladde konsep lai baca. Okko irissengngi maknana, irissengngi, bisalah kita jelaskan. Umma selleng malebbiku engka hadir, iyanaro wala ada siparingerrang ri lalenna wettue, pada engkaki ranna-ranna aleta, ipenre derajatta pole ku ri sesena rupa tauwe, mancaji khalifana Puang Allah Ta'ala. Pappikkui carana, nomoro siddi, ajeppui aleta, makkeda engka tu nyawa natarokki Puang Allah Ta'ala, engka sipa-sipa'na Puang Allah Ta'ala ko tu. Yang kedua, tapancaji aleta mancaji pengendali, sopiri makanja, pikkui tasapiriki jolo aleta, umma selleng malebbiku engka hadir. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.